Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a wiki di psa de, dan a stichting SAO, dati na a syatnen fu a stichting de Karinsrefi, Stichting Arbeidsmobilisatie en Ontwikkeling, langa moni nanga wrokosani gi sma di teki a skoro fu seti gas, watra nanga elektra nanga tra sani so syatu de Karin Gawasa. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben de drape tu taki skoro training na sani di prenspari fu tru fu du. Tapu 28 fu yuli di psa de, wan kba kon na a skoro a training sobun di ben waka, di den ben kari Essentials of Migration. A training disi ben waka 3 dei langa, èn dan difrenti sma fu ministeria di abi fu du nanga a sani disi, den ben kisi rai, skoro nanga ala tra sani fu man seti tori fu migrasi, sobun sma di wani kmopo fu dorosei kondre kon tan dya pikin moro bun. A training disi ben kan gi bika na a ministeria fu dorosei afersi, BIBIS, ben seti a tori disi ini stinga nanga International Organization for Migration, IOM. A stichting Jongerenwelzijn, sobun Tan Bun fu Yonguwan, ben orga wan 3 dei infobeurs. Ini a beurs disi dan yonguwan nanga den bigiwan fu den ben kan kisi info abra san yu kan tron, sortu wroko de fu du, sortu training nanga fa yu kan seti dinsti kon miti den yonguwan. A beurs disi na baka yu computer yu ben mus sidon fu ben man fu si ten, a ben de wan online beurs. Èn tapu 29 yuli di psa de, dan den tapu en nanga ala opo-opo nanga ala fra-fra, èn den feni taki a beurs disi waka tumsi bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.